Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Lekip nasyonal foutbol Sesel i kit pei pour al Soudan sa wikenn, kot zot pe al zwe zot match kalifikasyon AFCON 2020. Sa lekip ki diferan avek sa enn ki ti zwe match kalifikasyon Lakoup Mondyal 2020 avek Rwanda, pou ganny akonpannyen par lantrener Ian Mack ek de asistan lantrener Nigel Fremino ek Michel Renaud. Tim nasyonal foutbol Sesel pe fer zot preparasyon pour zot match dan kad kalifikasyon AFCON 2020. Nou ti zwenn sa lekip Merkredi lo Stad Linite, kot zot ti pe fer en test match kont lekip dan premye divizyon Saint Michel. Sa match i form parti lantrennman ki coach Ian Mack e son de asistan, coach Michel Renaud e coach Nigel Fremino, in met an plas. Zisteman, nou ava rapel ki dernyen fwa lekip nasyonal ti an aksyon ti dan kad kalifikasyon Lakoup Mondyal 2020, kot zot ti perdi lo skor 10-0 dan de match. Menm si lekip teknik i reste parey pour sa enn konpetisyon, me konpare avek sa lekip oparavan, in annan sanzman an se ki konsern zwer ki form parti sa lekip nasyonal ki pou deplase sa wikenn. Annefe, bann zwer i sorti dan bann klib premye divizyon, ki konpri Saint Louis, Saint Michel, Northern Dynamo, zis pour nonm enn de. I osi annan bann zwer lo sa de lezot zil, tel ki golkipa Light Stars, Romeo Barra, e golkipa Ian Akon, ki ti form parti lekip Sesel dan sa dernyen Zwe de Zil. Asistan lantrener Renaud i donn en pti pe reaksyon vizavi sa friendly match e osi lantrennman sa lekip. Well, performans, ou war i annan amelyorasyon opre letan nou ti fek konmanse. Travay se sa, se amelyore en pti pe zot performans, sirtou konservasyon balon e lorganizasyon taktik, en pti pe sa travay bokou ki'n ganny fer lo la. E nou war amelyorasyon, nou war keksoz, e ozordi nou war bann manrmay in about score. Sa bann keksoz nou ti pe rode kot bann zwer i kapab score gol pour fer ladiferans. Pour dir defayans as such, non. Selman kekfwa sa, parey nou konnen nou annan Bertrand Esther avek nou, i pa pou kapab deplase pour al zwe sa game away, sitiasyon travay. Petet sa ki pou mank nou en pti pe, son prezans ti pou ed nou en pti pe plis laba. Petet. Nou satisfe ek sa bann manrmay ki'n vini, e nou'n travay pandan 3 letan ki nou'n ansanm la, e nou krwar zot pou fer byen laba. Zot pou donn nou rezilta ki nou kapab retourn Sesel e lager pour kalifye pour lot manm. Lekip Sesel pou fer fas avek lekip Soudan dan sa rankont, e sa match ekspekte fer le 8 Oktob. Zot osi ekspekte zwe zot lot match dezyenm leg Dimans le 13 Oktob, byensir isi Sesel. Sa lekip pou kit Sesel pour Soudan sa wikenn, kot en premye group pou fer zot depar Sanmdi e lot group pou kite Dimans. Nou reste touzour avek foutbol aprezan, kot nou retourn dan bann konpetisyon lokal. Dan lig dezyenm divizyon, match ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, i annan lekip Saint John Bosco ki'n fer match draw 0-0 kont son vwazen Pointe Larue Bazar Brothers. Apre, aksyon foutbol pou kontinyen demen 4 er lo Stad Linite, kot Real Maldives pou rankontre Mont Fleury, byensir match dezyenm divizyon, e apre 6 er diswar, Saint Francis pou rankontre Glacis dan en lot rankont. Dan lig beach soccer, ozordi osi ti annan de rankont lo progranm. La i annan lekip Sunrise ki'n bat Sorry par 5 gol lo 3. E apre, dan en lot match ki'n zwe en pti pe pli tar, i annan One Stone ki'n fer viktwar 7-2 kont lekip MLUH. Antretan, demen, aksyon beach soccer i kontinyen Roche Caiman. Apartir 4 er, klib Stormy pou zwe kont Beach Boys e dan lot rankont, Equator pou zwenn Real Maldives apartir 5 er en kar. Dan volleyball pou kontinyen, ozordi ti annan en sel match lo progranm lo Palais des Sports, e la dan match dezyenm divizyon pour bann zonm ki'n zwe, i annan Saint Francis Brothers ki li in bat Neo Boys Youth 3 set lo 0. E aksyon volleyball pou kontinyen demen, bann aksyon byensir pou touzour lo Palais des Sports, apartir 1 er edmi dan match premye divizyon, i annan La Digue ki pou zwe kont Tonio. Rankont fanm premye divizyon menm ler, i annan City Ladies ki pou zwe kont Island Waves. E 3 er apremidi, gro match Cascade ki pou zwe kont ASU. E osi menm ler i annan Mont Fleuri United lo lot court ki pou zwe kont Saint Michel Sisters. E 4h30, ankor de rankont pour bann zonm. Dan premye divizyon, i annan Premium Spikers ki pou zwe kont Beau Vallon, e dan rankont dezyenm divizyon, i annan La Digue Brothers ki pou zwenn Arsou Boys. Konpetisyon plans a vwal Mahé Praslin pou fer demen apartir 11h bomaten an deor Por Victoria. Dernyen fwa ki lakours Mahé Praslin ti organize ti an 2014. Rikord sa konpetisyon ti mete an 2002 par Stéphane Stravens avek letan 57 minit 51.162 segonn. 4 an, 5 an la, nou pa fer. Depi 2014, nou'n seye, me nou pa'n ganny ase partisipan pour nou organiz sa konpetisyon. E prezan nou annan en pe windsurfers ki zot pe met zefor ansanm pour ankouraze pour sey omwen fer sa race pour kas sa rikord. Le bi prensipal ki zot anvi fer sa race, se pour kas sa rikord ki la depi 2002. So, prezan letan zot in apros mwan, mon dir, be ok, why not? Mon pare pour asiste zot, nou ava organiz sa race. E pandan lasemenn, nou'n en pe enkyet akoz letan mannyer i ete, i sanze. Me selman la nou vwar si sa previzyon i reste parey, then i pou annan ase divan pour zot kapab race Sanmdi. E zisteman, nou konnen bann tel race koumsa, i depan en pti pe lo sekirite, tou sa. Eski sa osi, osi met an konsiderasyon? Wi, definitivman. Ou pa kapab organiz en race sa distans san proper security. E nou ensiste, letan nou'n apros mwan, dir, ok, annou refer, mon dir, mon ensiste ki tou bato, tou board, i bezwen en bato. Ok? I bezwen en bato ki kapab swiv sa board. Me selman si sa letan la, en lot rezon osi, se ki letan nou fer li dan 27 dan Out, lanmer i tro rough. Apre ou napa ase bato ki kapab swiv sa bann board. Akoz bann board i vit konmela. So, en pti pe dan lafen Septanm, konmansman Oktob, i bann letan apropriye. Akoz menm si ou pou retourn an aryer, sa rikord ti ganny mete an Oktob, premye semenn Oktob. E zisteman, nou konnen i fini Praslin, e petet lapel la pour bann Praslinois sa zour. Well, nou sipoze konmans, si tou keksoz i al byen, sipoze konmans 11h. E bann marmay pe dir zot pou target 45 minit, 50 minit. So, mon ti ava lans en lapel avek bann Praslinois pour vin welcome sa bann partisipan. Nou pou annan bokou sorti Praslin. Nou pou annan osi de zenn marmay ki fek konmans pratik en pe sa sport, me selman zot annan sa nivo pour zot kapab make the crossing. Apre nou annan senk, sis marmay from Mahé ki vreman antouzyas pour fer sa lakours. So, vini, vin siport zot. E avek zot sipor, i ava ankouraz nou pour nou organiz en pli bon regatta crossing lannen prosenn. Sa i anmenn nou a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv e pas en tre bon wikenn.